kan? Sinilah tapi. Jadi dio ni. Keras. Di Jalan Kolonel Haji Burlian, tepatnya di persimpangan Wisata Kayu, dengan Penang Pantai Express. Saat ini petugas lantas melakukan penelusuran. Kejadian cak mano kok awalnyo, Pak? Jadi kito dari awalnyo bawa mobil dari RT 11, nak ngarah ke Polda. Nah, sampai di titik sini, tiba-tiba, ya, pas putaran ini, motor itu dari Polda nyebrang ke sini, bukan dia nyebrang, tapi dia sengaja naruh. Motor itu ngelawan arus. Pasti. Sengaja, sengaja. Kita nak ke Polda. Sengaja dia. Bukan dia nya nak nyebrang bae. Ke tengah ya, ke tengah ya. Nombor ke kita, sengaja. Iya, iya, iya. Kan dia nak nyebrang dari situ ke sini. Nah, posisi kejadian, dia dijingok lagi di situ. Itu yang umur masih muda, Bu? Masih muda. STNK katik, SIM dak katik, plat dak katik. Boleh dicek motornya di situ. Mabuk dak budak tu kira-kira caknya? Nah, itu kita duga pelaku ini antara dia dikejar ngapo, apo jambret, apo begal, kita dak tahu. Oh. Kayak terburu-buru kayak itu. Terburu-buru pasti. Oh, dia tiba-tiba numbur, kan? Bukan wong nak nyebrang, bukan. Seolah-olah wong dikejar wong. Ya, kalau nyebrang kan langsung ke sini, ya. Nah, dia tuh langsung seolah-olah dikejar, ada yang ngejar kayak ini. Iya, pulang ke tengah ya. Iya. Siapa nama kita, Kak? Nopri. Hah? Nopri. Siapa, Kak? Nopri. Usia? 36. Warga mana, Kak? 36. Warga mana? Hah? Warga mana? Bukit, Bukit. Bukit di mana ya? Bukit, jalan. Bukit, Bukit. Bukit, ya? Bukit kecil, besar? Bukit Baru. Bukit Baru, ya.